A h-uile duine agus fàilte air ais gu an channel. Is mise Orange Zeppelin agus an-diugh bidh mi a' bruidhinn Gàidhlig fad an video. Bidh mi a' feuchainn a bhith a' bruidhinn Gàidhlig fad an video. Chan eil mi cho math. Ach an-diugh bidh sinn a' dol a-mach. Na gabh an t-eagal, bidh e ceart gu leòr. A' chiad, feumaidh sinn pàipear, bruisean peant. Tha mi a' cleachdadh dathan uisge an-diugh, feumaidh mi uisge cuideachd. Peansail, biadh fàileadh. Seo sùbh-craoibh, 's e measan a th' ann an sùbh-craoibh, agus tha measan fàileadh. Am fòn agam, rudan eile, tha a h-uile càil nam bhaga, bidh mi a' peantadh aig a' phàirc. Bha i ceòthach a-muigh, bha an t-adhar glas, agus bha i caran gaothach. Bha an t-sìde grod, ach cha robh i cho dona. Tha am pàirc glè shàmhach airson samhradh deiseil. Tha am bun-sgoil fosgailte a-rithist. Dè tha mi a' peantadh? Chan eil fios agam fhathast. Ach na craobhan inntinneach, tha mi a' smaoineachadh seo an t-àite. Feumaidh mi uisge fhathast. Glè mhath. Tha leabhar-latha agam cuideachd, agus bidh mi a' sgrìobhadh. Bidh mi a' sgrìobhadh Gàidhlig a h-uile latha. Is toil leam an dath seo. Tha mi a' faireachdainn ùine an-diugh. Chan eil i furasta. Bidh mi a' peantadh an craobh. Sin! Bha mi ag obair a h-uile latha air leabhar comic, ach tha mi ag iarraidh a bhith a' peantadh a-rithist. Tha mi trang, trang fad na tìde. Ach tha e math dhut a bhith a' suidhe agus a' peantadh a-muigh. Chan eil duine ann, nach eil i cho ciùin, cho sàmhach. Dè? Dè am fuck a tha sin? Uill, lorg mi mo dhìnnear a-nochd. Bidh mi a' dèanamh dealbhan diofraichte mar as trice. Bidh mi a' peantadh daoine, uilebheistean, fuil, Dracula, rudan eile. Ach is toil leam peantadh a-muigh. Nuair a tha thu a' dèanamh rudan diofraichte, tha thu ag ionnsachadh, agus nuair a tha thu ag ionnsachadh, bidh thu a' fàs nas fheàrr. Cha robh seo seasgair. Tha an t-acras orm a-nis. Glè bhlasta. An dèidh sin, dèan mi dealbhan aig an gàrradh eadar am pàirc agus an eaglais. Bha na flùraisean glè bhrèagha. Agus tha tomàtothan dubha ann. Bidh mi air ais a dh'aithghearr agus bidh mi a' dèanamh dealbhan a-rithist. Ach tha mi a' dol dhachaigh a-nis, tha e a' fàs glè fhuar. Agus mo stamag ghoirt. Bha an latha glè shnog, dèan mi na dealbhan seo agus tha mi toilichte. Tìoraidh an-dràsta, a chàirdean, gur math a thèid leibh.